بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي كاريسو هجريا باكله أني كمناني أني بيناني أني دورو شهر شعبان مين هجرة سانكالو شجنا بيسوني وشجناي ميلادي نصارو كجاتي بافلان مغاني ناني سانكالو فلان بيسوني وتاني شجناي أمبي دورا بغو مسجد رجاق وامبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. هربي آية بسما موسى ني فرعون وكا قيسلا ني علي موسى ني هارون تشيكتا فرعون ناكا جماما درسو تمنى آية كلانا aya munun ya yira Musa ni Haruna utara Firauna fe gala ka cidenya lasama ko aka bani Sri Lanka ubila kubo aka jonyala ukana fara uluka ala ka jonde do ukake ala bato bagaye ku dusun kala se alay ni fole Firauna qala Firauna ko ألم نربك فينا وليدا. أكون موسى إدى دمسنا لما ما لم نبلويا ولبست فينا من عمرك سنين. إيه إيشي فانشاما إيشي سانشاما إيا كنبلويا إيشي أسانشاما يو كنبلويا. idem sanama de lamuna ne boloya yishi sanchama ke ne boloya kataya laba ai ma anta alladhi rabbanahu fina wa fi baitina. Firona kala nyine munye yala edete moye min lamuna boloya kalamu anka sokono yawa wala firashina illa muna anka dilande fanaka wa ani amuna alayhi muddata min asinina aw nyenne ke eka sanchama aw nyenne ke ika summa bada haja qabalita jakal ihzana bitilika li alati o ko fe aw nyenne nema chama minke eye nimbe kofe etara an kumbe nyogonya katan sara ne ika keta ya keta minke an qatalita minna rajula wajahadati ni'matana alayka wayaju jumaye iye mugofaga anna yanka mugofaga anye nema kiye kafasamanta kiye ka be fisruwaliya Firawna yeninde ke ka Musa jabi ede mallamu an bolo ya idemisen lama kallamu ne ka sokono ya kallamu ka dilan kaya ngan nema kiye kishi sanchama kene bolo yambe inema
وبك إننا مغفق نبلو أي النفس الوليا ودي أتوبنا نفي أكو يالا إدي دمسنا لما نبلو ييكا سي فانشامان كنبلو وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. وفعلت فعلتك التي فعلت إيكا كجوكي إيكا كجوكو منك أي جمعين كمغو من فغا وأنت من الكافرين. موسى إيه فسر والده أي الجاهدين ننكرت كوي كافرين أم بكافرين من دو إيه فسر والده إيه كلام مبولو يدم سلama نكدلانكا nka sokono ishi sanchama ka kembolo ya benne makika etara ne sarapinka mugo faga hari bi ede bena ko e chira nema Musa e fisri walide قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. موسى أيه فرعون جابي قال فعلتها إجا أقول نيو أبارها جوج مني بافو مغفقا نيو كي وقت من أي في تلك الحالي نيو كي كنتو لحالا منا وأنا من الضالين وياسرني وهو ما تنما أي قبل أن يوها إلي نيو كده سني ألك وهو تنما ويوني أما الله علي برسالة والنبوة نيو كده سني ألك نيما كنك كينك تشيدني كينك النبي نيومي ني أوكي سني نونك كده بوك وقت من وهو ما تنما نيو كده سني وهو كتنما نيو كده سني ألك نك تشيدني كينك النبي نيومي وخيلا توسرك لو دوكو وأنا من الدالين أي الجاهلين مبوك وقت من تو أدو انتهى دعا وقتي مبوك وقت من انتهى دعا وقتي ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. ففررت منكم لما خفتكم tuma min yen nin baara in kɛ n bolila u ɲɛ tuma min siranna u ɲɛ o ye de wagati mu taara ɲɔgɔn ɲɛ tuma mu y'a dɔn ko Musa de ye mɔgɔ in faga u ye ɲɔgɔn ye ko fagalikɛlaw ka taa Musa minɛ u ka nana ye a ka faga dɔ bolila ka taa fɔ Musa ye ko n bɛ min f'u ye i bɛ Misira dugu min na bɔ dɛ n'i ma bɔ bɛn kɛra ka ko i bɛ faga Musa aye Madiana sira mina tara sira na fagali nya ye Madiana ka sira mina tara bo akotuma minye ninke mboli la unye tuma mi sira na unye kata yalla balla nyine munye ay infasala li halul ula la halafuli o banaw mana ne mo faga minke mboli la unye tuma mi sira na unye o ko banna o yoro law wajaa amru akharu ko werede nana firawna minni folo nunun te keleni mo faga inta o ye ko banna yo o banna pewo ko weredo nana faqad arsalani allah ilayka ala denci ima fa in ata'atuhu salamuta wa in khalifatahu atabuta min kera ka kurobanaw ambe ko kura de ambe ko were de la ala de neci ema kanci kana ema ni ye ala bato ci de nyam minna nani mai sonna ye ala bato ikisira meni ala soso jalagi bi kade ibena jalagi de ebe polo munun fo lu ye ko banu de ko ni nin ko inte kele nya koy ulu banna ni nye ko were de damina to fule ni nye min no fulo munun temina nu te kele nya firawna ala de nchima ni sonna ala tama ikisira ni ala soso ibe jalagi de Musa ni fay
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. وتلك نعمة تمنها علي موسى يفرعون جاب فرعون موسى كنا دالي منك ko alaye nema ke Musa ka ko ale Musa fitini lamo ko Musa lamuna le ka du kono ko Musa lamuna le ka dilanka ko ale nema chaman ke Musa yala ni hada made ni eye mugo demede ka fonan sira kai wode ba to ko akana la tafwa bo ni firawna haklina de fule mugo chaman bolode na politiki chaman be sisa jamanaw kono kiun kono misiru kono nube ewa dewni ke baga deme ube dawa kala deme kana bo jogo kade ko fisru walido nede ninkai nede ni eye nyuma ya kaye de na ode ya to node ba to kwa kana la tafwa o oye eya deme o ba to kwa kana la tafu ube chinyami mbe ka domi ko kana fo e wode be misiru kono de mugo bake ka hinna ila ka nema dokiye ka joyoro dokiye ni be tawsiri ka asigile ubi ka ewa hadisa folika asigile ubi bi ka wajur ka asigile ubi be mingbreka asigile ni e magara jogola dura ba kunkolo de takilaje ka nya wagila muna ikasira ikidade a ni mani ndabile ni la je choko mi de mi be nyuma ya mi ba kana tige ha ni ome e boitaka asigile iba fo panye mimbari ka iba fo pinya abena abola jelila de abeta ikunna dade ko nunun kono ko surwali ude do ko ne nyuma min kennye ko me hari bin ode bena sigi kan ne critique la hawla wala quwwata illa billah firawna jogo tuma mi Musa cira makana la tafa ka cinya faya ayemu faye nema munun ke Musa ka nyikete Musa fana ya jabi ako tilka ni'matu tamunnuha alayya akun nin fonnan shirya kele ni nema kele min ne ba ke ka kunna daneka an abadita bani israila eye ne ka kabila bari siran kaw eyu beke jonye be barake ne ka kabila mumen kera e bolo jonye eyu luke jonye ubi ka barauke ni eye nema ke ne kelenye ani ne ka kabila be e bolo tora ni jonyala nunu be se ka bila nyogon koro chogodi ni kelenta ni ne ka kabila bi bolo chogomi ni ye nunu bila nyogon koro eska ye nema yere ke neka eta be se ka jatewa ko ye nema ke ne kelenye ne ka kabila mume e yuke uluke jonye ay wama ahsanita ilayya wa rabbaytani muqabila ma asati ila bani israila eye nyuma yammin kenne kanelamu eye juguma min ketta kabani suran kaw segre ni yen nunun bila nyogon koro fajalitahum abidan wa khadama eye bani suran kaw ke jownye ko ke barake denyu belo tasrifuhum fi amalika wa masaghi ra'iyatika bani suran kaw e bakke ka uluke ulu ewa bara nyogore bakke kulu birika bara wala ubika bara uke bo eyere kam masaya kono ika mara kono ko mununye ke gele munye ibe bansaran ka bila wodela afa ya fi ihsanuka ila rajul wahid minhum bima asayita ila majmu'ihim yala ikanyuma ya mugo kele kanyumanke mugo kelenye kabila kono ani kabila be eye jugumanta ku be segere nunu be bila nyogon korwa la nyine munyi ay laysa ma jakartahu shay'a binisbati ila ma falita bihim awa firawna iye min kenne o te foye iye tora min ni juguman ni takabban salankaw segere iye nema min kenne o te foye o koro la nyine ode e kan nyuma ya kana nema ani ye tora mi lase bari soran kauma ne kelen kan nyuma ya kele nema wote fuye ye ika tora lila bari soran kauka wote fuye okoro ama abe kuma fuye kenne ne kele ye nyuma min kenne kele be fo ne ka kabila mu me ye uluke jowne
ubi kam maraka bara gelewum beke ibu utilije ka bara gelewum na ko bili ka bara wala ne kelen kan nyuma ya be jokoro aya jabini oye قال فرعون وما رب العالمين يقول تعالى مخبرا عن كفر فرعون وتمرده وطغيانه وجهوده على بان كباريا مسامين كورتالينو كابو فرعون ككافرياما اني اكاد دوملي ككافريا كونانا اكاد دانتمي اني nabi ala kan nema fisru waliyali ani ala kan nema nankariyali ala binan kibariya wala qala fir'auna ko musa ma parce que musa ko ani haruna ko dam fe untigi ala de ya aunji qala fir'auna ko oma rabbul alamin ako musa ma dam fe untigi ye jonye wajalika annahu kana yaqulu liqaumi ma alimtu lakum min ilahi ghayri munna fir'auna yin fo parce que fir'auna tumba fa kam mo ye ko alete dam masa wure do ula ni alete ko alete tigi wure do ula ni alete wada to musa ko dam fe untigi de alete ko dam fe untigi e jonye fastaqaffa qaumahu fatawhu suratu juqruf kono fir'auna ya kam mo ka hakilu fegaya ku baga ku lasira utugura fir'auna ko وكانوا يجهدون شانيا جلا وعلا فرعون كجما من عليو وتنبي على النكرياده ويعتقدون انه لا رب لهم سوى فرعون كم وتنبا جات مناده كوتيغي ورتي اولولا ما ورتي اولولا ني فرعونته ولما قال لهم موسى اني رسول رب العالمين تمام موسى كو فرعون ما ne dan fewun tigi ala ka ciden da qala lahum umani haja alladhi taj'amu annahu rabbul alamin khairi firawna ko musa ma ako e bake kam min galon fo ko dan fewun tigi ni nete o ye jonye dondo haka ja fassarahu ulama salaf wa immatul khalaf ewa sarafu kan yema yenne ayat tawsirin chodela ani doni ke baganyuma munun nani kofe hatta qala suddiyu hadhihi al-ayatu ka qawli ta'ala fo suddiyu ko konni aya be ko mi alaye aya wore min fo qala fama rabbukuma ya musa aya wore la firawna ko musa ma ako eni haruna aw fula tigiye jonye qala rabbuna alladhi ata kulla shay khalaqahu thumma hada musa ko awun tigiye alade masammin ye fembedda kadam fembedda ini dan cogo min kakafana ko dima o ko feki kanda wa man jama min ahli al-mantiq munna bun kasiru ye ako salafu ya tawsirin nindela wa immatul qalafi parce que haklina wore de be o sabati lente tawsirira mo wore yofo wodi ata nano fo ako man jama min ahli al-mantiq wa ghayrihim akoni mu'min na ya galon fo mantiki tigula aluna nyogonu anna haja suwalu anil mahiyati faqad khalita ni mantika tigi munun ko luna tanaw ko firawuna ye musa nyininka ala chogodela me yala ala yire be ko ma nyininka wala de ko aya nyininka de ala be chogodire ako am ahli mantiki me nyo fo ko atigi qad khalita anyagambira atigi nyagambira parce que kan ni yuroni kolosi aqida tigu bolo parce que be do bolo jahamiya ufule limaniya bondala ulu ko limane minye ma'rifatullahi faqat koy ka do ko ala be doro ko niya do ala be ko eye mu'mini de hari kana kuma fo kana ke walake min nabi nin kono ko ala be kaba uye mu'mini de jahamiya bolo firawna mu'mini de odiato ulu be ni yoro yelema abe munum bolo kulli man yaida ka ala do iddu sukunna duru eska firawna bado ko ala be ubatado wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum julman wa ulwa firawna bado ala be wala puru uluka e wal fu luka tawsiri nyele made sunu luka haklinate soro
parce que firawna bado ala be ulu fana bolo mugo bado ala be nin kono har ni ma so ala koma ye mu'mini de jami'o bolo firawna ye mu'mini de wodi ato ahli al-mantiq ko firawna ma musa nyininka ala yere la de ko firawna bado ala be mu'mini de wale aya nyininka ala be chogodi de wodi ato bun kasiru ya hakli jigiya ka fo ayen nyininka like de ala yere de la parce que be ala kon nan kariya kene ka hari na ba duskun kono fa innahu lam yakun muqirra bisani hatta yashal an al mahiyati parce que firawna sonnen tun tama yere ko ala yere de be janko anan yin kalike ko abe chogodi bal kana jahida lahu bil kulliyati firawna tumbe alaka ala yan nan kariya de chogobela bil kulliya atumbe laka ala nan kariya de ali tumbe alaka ala yan nan kariya de fima yajharu imay abe min bange keneka fireno be min bange keneka yemmin bila keneka alaka ala yan nan kariya li me duskun kono na tede me keneka aya alaka ala yan nan kariya de wa in kanat al hujajun wal barahin qad khamat alayhi harina ya suruhu jawni dalilu joraka fa inda zalika qala musa lamma salahu rabbil alamin o yoro la tuma mi firawna aye musa nyininka ko danfeun tigi ala ye jonye wala musa bena jabi donc firawna kene ka tumbe alaka ala yan nan kariya mi annin kuna duskun kono asonnan bi ala ko maw ayaw boyira wajhadu biha ala ko firawna na ka jama banna la ko ma kene de ka wastayghanatuha anfusuhum me uduskun dankalane unnun dankalane be nay ko ala be duluman wa ulwa me tonyalini yere korta doro u banna ala ko ma kene ka me uduskun nin kono bado ala be anif musa ko ma yoro dola laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi bashaira ako firawna wallahi yere bado nene taman shemmunun nana ima mugo shimu jigi ha ni damfin tigi ala ani dugu kolo tigi ala de firawna man nan kariya ma fontado donc nin kono abi ala kodo de me keneka firawna ala kon nan karalinde tumba bolo keneka wodi ya to ye musa nyininka ala yere de la ama nyininka ala chogolade aya nyininka ala yere de la aha قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال رب السماوات والأرض وما بينهما موسى كو تمامي فرعون يا نينكا قدام في انتجي على الدنيا موسى كو رب السماوات والأرض أكو سانكا بولون فلان تجي على دوغما كولون فلان تجي على وما بينهما أني من بسانكباني دغوتي وتجي على ودي يدام في تجي على أي خالق جميع ذلك ومالكه مسمين نونم بدا مسمين بين نونم بمرا والمتصرف فيه مسمين ب وكاكو ببولي نونم بلا وإله مسمين ني أين نونم بتجي لا شريك له ني جنيون تعالى هو الله الذي خلق الأشياء كلها ولا دي يفهم بدا مسمين نونون دادي نابو مرادي ولا دي يفهم بدا عالما الألوية العالم الألويا وما فيها من الكواكب وثوابت وسيارات الذي مساي من يوقوم من دانفم من يسانف تاويه دولون منو سباتلندو دولو منو ببولي نيراتو dolo munun norelendo ala de ya bedda sanfe danfew a dolo munun be bolio munun be sabati munun norelen ala de ya bedda wal alama sufuliya wama fihi min bihar wa qifar wa jibali wa asjar wa hayawanat wa nabatat wa shimari jaliluna awa anim masami wa shimar anim masami fana ni danfew munun be duguma na ye ulu fana da وما فيه من البحار أني بهجي منو بدو كلوكا وقفار أني كونو كونو باو منو بدو كلوكا والجبال أني كلون وأشجار أني إيرون وحيوانات أني فينيانا مو والنبات أني وفالين فيون والشمار أني ردون وما بين ذلك من الأحوال أني فومي بساني دوغوچه والطيور
ani kono wama yahtawi alayhi lijaw ani sankaba fana fimu fembe sankaba fana kono aljamiu abidu lahu khadi'una jaliluna nunum be alaka jonnude nunum be bu uyere dogoya alay bu yere majige alay ku yere dogoya alade awa masammin tayen nunum be masammin nunum be da akam marabe nunum be ka nunum be bu yere majige alade nunum be bu yere dogoya alaminye ni bato fe ngore site min ka bato ci ne ala klempewte awa ninde dam fe untigi alay Musa ni fo firawna in kuntum muqinina aw firawna ni o kalana in kuntum muqinuna na yaddan kan ya mugawiya kone ay in kanat lakum qulubun muaqinatu wa absaru na yasuru dusukum bawla dusukum munun dankalani ni alaye ani naka dusukum be yelike nafijatu dusukum munun nu fembe sheka do ukono usogo kudu kono fa inda zalika altafata fir'aunu ila man hawlahu min malaihi wa rasai dawlatihi ninkele tumami Musa ni fote fir'auna ya akofela laja ya kiraw laje kaka jamal laje aywa aka jama nyemau jamana ka nyemau ana ka jama ka nyemau ayu laje qaila lahum ala sabili tahakkum wal istihza'i wat takjib li Musa fi ma qalahu ayaka jamal laje ka kuma jama fe nabe jo Musa la ka yele Musa la ka sijaw ken Musa ka Musa galontiga ya ako jamama allan tastamiuna o kalana قال لمن حوله ألا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين فرعون كوا كجماما منهم باكرفين ألا تستمعون أقواتني لمن miyeta hakuma nabe yele bonda ke Musa la katilon ke kene ka jola kwa ka galontige ya ka kabo ko la ateni lamme ay alla tajabuna mimma yaqulu haja fi jamihi anna lakum ilaha ghairi aw tinni lamme ka kabo ko nina nimbake ka mingalon fo ko e wattigi wore bawla bato fe wore bawla mintene ateni lamme ka kabo ko nina aw man nin ka kuma me ka kabo ko nina nabe min fote فقال لهم موسى وكفى موسى كوما ربكم ورب آبائكم الأولين أو تجي علي أنا أو فامون تمنا بتجي علي كابو سان كابولون فلا تجي دوما كولون فلا تجي مين بسان دوجو تري أو يرتجي أو تجي دي علي أو فامون تمنا أفا فلو منون تمنا ولو تجي دي علي أي خالقكم وخالق آبائكم الأوائل ألا دي أودا أو ففلو منون تمنا ألا دي يودا الذي كانوا قبل فرعون وجمانه أو فمنون كرا فرعون يرنيه منون تمنا فرعون يرنيه أني فرعون كوغتين يولو يرتقي على دي قال أي فرعون لقومه تمام موسى إنكم فو فرعون كو أكم غوما inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun ako cide min cirawu ma fato do ha aka cide nye fato de cide min cirawu ma fato do cinya kuma obode la cinya kuma bi har bi ode be cide shima teme kajalika ma atal ladhina min qabli min rasuli illa qalu sahirun aw majnun ciden shi maski ninni fato ya mafama kata nuhu makana fo anka ciden laba a ciden shi de maski ni fato ya mafoima parce que mugu delila minna mimmina uka hakili kono sambi duruba kono sanke me unyana mo yara min kono ni donkele ni enana ko ote cinyaye fato ya betaima de hari bi ode alo ni mugo mo ku be tawhidi nyuman fo bi ka sunna nyuman fo bi komi side ni sebo tumba ka chogome hari bi ba fu ima fato kabila kono ba fo fa donnala du kono ba fo fa donnala kabila kono ba fo fa donnala jamana kono ba fo ko eska ko fa ma do chena wa ba yire kalama ko mo be nunu fo firawna fule ko de fo aka jama'a akaka cide min cira auma fato de do ha ay laysa lahu aqlun
في دعواه أفلك كما من فوتي حكي تعالى كوي أن سمى رب غيري كوبتو في مربي كو على وربي من تني نمباكي كم من فو حكي تني نكوي قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال أي موسى لأولئك الذين أوأج إليهم فرعون ما أوأج من الصبحات أو موسى فنكم غوما فرعون يمنم جري كو جري كصبح فويه موسى فاجاب موسى بقوله موسى فنا يجابنا ككمي رب المشرق والمغرب أو أقول تلي بويرو تيجي على ده تلي بينيرو تيجي على ده وما بينهما من بيت تلي بويرو أنا بينيرو نيجونش على ده تارو إن كنتم تعقلون نحكي باولا فرعون كم وكان نفهمه ده نفنا منكسر كوني لا نيني موسى نفو أي هو الذي جعل المشرق مشرقا تتلو منه الكواكب على ده مساي نا يتلي بويرو كتلي بويرو ni dolo be boy kalo be boy tile be boy wal maghribu maghriba taqrubu fihi al kawakib ala de masay na yetile binyoro ke binyoro ni dolo beta biye sawabituha wa sayaratuha dolo munu sabatile ni dolo munu be boli ma haja an-nizam alladhi saqqaraha fihi wa qaddaraha kafarani ala yesankabal labbe chogomi kamin kula kono kamin latiga kono فإن كان هذا الذي يجأم أنه ربكم وإلهكم صادقا فني يأكس لأمرا لا نيني ni Musa yetile boyor tile birofo ala de yetile boyoro ke boyoro dolo beta boye ala de tie binyoro ke binyoro dolo beta biye munu sabatilendo munu be bole ni Firauna ko min fana fira au bolo na ko alaye donc aka kunyele maka ke kontre ke ale ka kore wa ala ka tile boyoro nyelema ka ke tile binyoro ke aka tile ewa binyoro nyelema ka ke tile boyoro ni ale fana ko ale alaye ala ko ni de ninke ni ale fana ye alaye aka kunke kontre ke ka kunyelema la ni ninde wali yajal al masriqa maghriba wal maghriba masriqa akatile bonyoro ke binyoro ke ka binyoro ke bonyoro na le ni aw ko atigi mi aw ko minya alaye na fana ya alaye ala ko ni ninke donc ale fana katile bonyoro nke binyoro ka binyoro nke boyoro kama akhbara taala anni alladhi hajja ibrahima fi rabbih bun kasir ko nimbe ko min ala yan kibariya min ibrahima yen nyogon kuma nyogonya alladhi hajja ibrahima min ye ibrahima kuma nyogonya fi rabbih ibrahima tigi alaka kola ani ataahu allah limuluka nim fana munya bila na ye ibrahima kuma nyogonya ibrahima tigi alaka kola ko alaye masayani maradi ale mode ya le fana kabako ode ya to ale fana kabara yerela fo ye ibrahima kuma nyogonya alaka kola iji khala ibrahim rabbil ladhi yuhyi wa yumitu aw ibrahima ko netigi ala abe hadama den nyanama ya lebe fem mi nyanama be fem faga ala be nyanama like ntigi ala abe nyanama like abe faga like qala ana uhyi wa umitu wo mo goyin fana ko ne fana be nyanama like ne fana be faga like ni aya tafsir min suratul baqara kono ala ya kan nyanama na ka faga like munye masake de do aku kana ni doye akoy nim faga ya faga akon ni nkan kan nim faga mi aya toyo ya toyo akon fule ka do faga nye do bila nye do nyana maya ka sore bore makalla nyini tenne nyew ibrahima la nyini re kan ninke fenna su kan ninka la kan nyana maya fana kan nim wala ka faga ibrahima kan bode ma mais ibrahima ma sama no fe parce que abado ko worebe min ba jo min tenne nye ibrahima ko ma قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب أو إبراهيم كو
ala de be tile bɔ ala be tile bɔ yɔrɔ la e k'a nati a bin yɔrɔ la i k'a bin m'a fɔ i k'a bɔ i k'a bɔ k'a bin yɛrɛ dɛ ala b'a bɔ e k'a bin fati biha min al-maghrib ala be tile bɔ a bɔ yɔrɔ la e k'a nati tile bin fɛ aya laban fa buhita alladhi kafara nin fole kafiri a bɔbɔra a kuma tigɛra pewu a ma se ka ibrahima jaabi huja jɔra ka a yira la a ka jama bɛɛ ɲana ko ala tɛ donc musa fana fule k'o de ɲɔgɔnna fɛ firawuna ka jama ye ni min